الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас хъван батани, иншааллагьу рахӀман, нилъеца къасиги бицине буго ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьу, Сайфулла къадияс хъвалеб буго ХӀасан афандиясухъе. ХӀасан афандиясул устарзаби Багиниса ШугӀайб афанди, ГӀабдурахӀман хӀажи, къаддасаллагьу асрарагьум, гъолги къватӀиса хӀукуматазде щварал чагӀи рукӀана, кинниги Сайфулла къади жив гӀемераб бакӀалде щварав чи вугелъул, Сайфулла къадияс абулеб буго, Аллагьасда рецц буго, алхӀамдулиллагь, нилъер Дагъистаналда гӀадинаб хӀакъикъияб къагӀидалда дин гьабулел чагӀи жинда киве щваниги дандчӀвачӀо. Гьанир руго ратана жинда Дагъистаналда Аллагь лъалел, Аллагьасул нухда хьвадулел, аварагасул шаригӀат ккурал гӀадамазул цӀураб бакӀ цоги бакӀалда данде кколилан абун. Жинца гьеб тола, жинца гьелда хӀикмалъиги гьабула, Аллагьас нилъее щайдай Дагъистан гьединаб бакӀалдасан гьабурабилан абун, дидани ракӀалде ккола гьеб батилилан абун абулеб буго ХӀасан афандиясда, къуддиса сирругьу, Сайфулла къадияс, нилъер кӀиявго кӀудияв имамасул баракат, Гъази МухӀаммадилги Шамилилги, къаддасаллагьу асрарагьума, гьел кӀиязулго баракаталдалъун батилин абун толила инсанилан абулеб буго Сайфулла къадияс. Сайфулла къади вукӀиналха жив гӀемераб бакӀалдаги щварав, анкьго-микьго анцӀго батӀияб мацӀги жинда лъалев чи, имма гьеб къимат кьолеб буго нилъер Дагъистаналъе Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясухъе гьединги хъвалеб буго. Доб ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, тӀахьал хъвалел рукӀиндалха, хъварал тӀахьал нилъехъе щварал ругелъулха киналго. Гьел тӀахьал хъвараб мехалъ Сайфулла къадияс къимат кьолеб буго ХӀасан афандиясул тӀахьазе, шукруги гьабулеб буго, реццги гьабулеб буго, мун гӀадинав чи гьаб заманалда вижи ватиялда, мунги дунги дандчӀваялда жив цӀакъ разиявги вуго, жинца Аллагьасе шукруги гьабула, мун гӀадинав чигун дун дандчӀваялдайилан абулеб буго жиндир маъзунасда, ХӀасан афандиясда, Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу. Об Сайфулла къадиясул тӀахьал об Буружул Мушайяда хъвараб заман букӀанила гъобха. Танбигьу Саликин, Буружул Мушайяда, гъол киналго тӀахьал ХӀасан афандияс хъвараб заман букӀанила гъоб, гъол хъварал тӀахьал Сайфулла къадиясда рихьизе ритӀараб мехалъ, ва Сайфулла къадияс гъозе къиматги кьун, абулеб буго гъов Мавраевилан кӀудияв чи вукӀана, гӀалимчиха, матбаханаги бугеб, тӀахьал тӀабулеб, типографияги Буйнакскиялда бугев чи. Гьанже гьаб мадраса бугеб бакӀалда букӀун буго типографияха. БакӀалда. Гьанже гъосда гъов Сайфулла къадиясда лъалев чиги вукӀун, Сайфулла къадияс гьарулев вуго гъосда гьав ХӀасан афандиясул тӀахьал басмаялде рахъун щайила хъваларебилан абун. Гъос гъоб магӀарулалъ бугеб талхис, гъоб Хуласатул адабги Танбигьу Саликинги кьабанаха, хутӀараб тӀахьал гъос кьабичӀо гъоб. Дов нилъер гӀуриса Гъази МухӀаммад, ав жиндир мунагьал чураяв ГӀали МухӀаммадил кӀудияв эмен гъов Гъази МухӀаммад вукӀун вуго катиб ва Мавраев гьасулда хъвалев чиха, гъосда Сайфулла къадияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясда дур гьел тӀахьал басмаялде рахъизе рукӀине, Мавраев гьасда кӀалъанани, щибдай букӀинайилан абун, жинца Гъази МухӀаммадидаги дандбайилан абун. Гьедин, гъос хъварал гъол тӀахьаздасан гӀажаибго лъи гьабулев вукӀанила Сайфулла къадияс, мунго ХӀасанил лебаллъи балагьилан абуха. Об ХӀасан афандияс Буружул Мушайядал абулеб тӀехь, Буружул Мушайяда би нусусил муайядалан абураб тӀехь хъван буго, сивухъ цӀалулев вукӀуна бакълъухъа ХӀамзал МухӀаммадил абулев чи. Гьанже сивухъ цӀалулев вугев чиха, довасан рокъов унеб мехалъ, дов сивухъа вукӀуна херав цӀаларав чиха, тӀарикъатги жинда рагӀарав, тӀарикъаталде цо дагьаб жиндир инкарги бугев, жив гъолдаги божуларев чиха. Гъос абулеб буго гъов бакълъухъа ХӀамзал МухӀаммадида мун рокъов киде ине вугилан абун, гъос абулеб буго жив рокъов инехъин вуго метерилан абун. Мун дуе унев ватанани, жинца кьурал суалал дуца КъахӀиса ХӀасанихъе щвезарилищилан абун. Гъос абулев щвезарилан абун. Гьанже КъахӀиса ХӀасан афандиясухъе, къуддиса сирругьу, ХӀамзал МухӀамадица суалал щвезарулев вуго. Гъос гьикъулев вуго, мун нахъвуссун кида ине вугев, вас, дир вас, мун нахъвуссун унев вугеб мехалъ гьанисан вачӀа, гьеб суалазе жинца жаваб хъвазе бугилан абун. 4–503 къойиланги абулеб бугоха, 4–5 къоялдасан гьав ХӀамзал МухӀаммад КъахӀиве щолев вуго. Щвараб мехалъ ХӀасан афандияс абулев вуго гъосда, дов дуца рачӀарал суалазе жавабал гьеб бакӀалда шкафалда тӀад ругел росейилан абун. Гъо росараб мехалъ гъос абулев гьечӀо гьаниб тӀехь гурони абун, гьеб тӀехь босейилан абулев. Гьагъаб ХӀасан афандияс хъвалеб буго 200-ялда хадуб 300 страница бугеб тӀехь, 4–5 къоялда жаниб, дов чиясул суалазе жавабал гӀараб мацӀалъ. Гьанже дуе щвеларищ дов чиясухъ кьезе? Доб цӀалараб мехалъ дов чияс жиндир букӀараб пикруялдасаги вуссун, лъикӀаб пикруги бижун, ХӀасан афандиясухъе рокьиги бижун дос абун буго: «Унго хадуй дир гӀумру араб гӀадада, гьаб бакӀалда КъахӀиса ХӀасанги тун, гьаб жо хӀакъикъат жинда лъачӀоха, дир гӀадада анаха гӀумру гьанже жиндир, дов КъахӀиса ХӀасанихъе ваккизе кӀолеб, вахъине кӀолеб къагӀидаги гьечӀилан», – абун, гьедин къварилъиялда вукӀанила дов херав чи, севохъачиха. Гьединаб лебалаб рукӀунха гъосул гъол тӀахьал, гъол тӀахьазего гӀажаибаб кутакаб къимат кьолеб буго Сайбула къадияс, къуддиса сирругьу. Цо ХӀасан афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, заман бугелъулха, тӀаде бачӀунеб, хис-хисулеб, хӀукумат бачӀун, имахал диналъул жо гьабизе рукӀунеб заман бугелъул, ХӀасан афандияс хъвалеб буго Сайбула къадиясухъе, къуддиса сирругьу, данделъизе риччалеб гьечӀоха хатму салаваталъеги, цогидал данделъабазеги муридзабазе рес гьечӀо, хӀукуматалъ гьукъулел ругилан абун. Гьебмехалъ, нилъее Аллагьас хъвараб жо гуронани, нилъеда бихьуларелъулилаха ХӀасан. Гьелда нилъеца сабруги гьабейила, гьелда шукруги гьабейила БетӀергьанасе. Гьебмехалъ гьелда жаниб цо нилъеда лъалареб маслихӀат батилан абулеб буго Сайбула къадияс ХӀасан афандиясда. Доб хӀукуматалъул тирасоре тӀаде бачӀараб заман букӀунеб буго, хов ккун иналде цебе заман ругелъул хов. ХӀасан афандияс хъвараб мехалъ Сайбула къадияс абулеб буго гьелда шукруги реццги гьабе, нилъер хӀалбихьилъун батила, нилъее Аллагьас хъвараб жо гурони букӀунаро, гьелда мехалъ сабурги гьабе, шукруги гьабейилан абун. Цоги хъвалеб буго Сайбула къадияс, Сайбула къадиясул тӀубараб тӀехь бугоха ХӀасан афандиясухъе хъвараб. Сайбула къадиги ХӀасан ХӀилмиги, къаддасаллагьу асрарагьум, ГӀабдурахӀман-хӀажи 1907-абилеб соналъ накълулъанаха, хванаха. Хадув гьоркьов ШугӀайб афандиги вуха. Микьгоги анцӀгоги соналда жаниб, 10 сон букӀана Сайбула къадиясулги ХӀасан афандиясулги данделъарал, 10 соналда жаниб гӀемераб суалал ХӀасан афандияс кьун, гъолъие жавабал Сайбула къадияс хъван, гьебмехалъ гъов абулеб букӀанила, жив хутӀана ХӀасан афандияс, къаддасаллагьу асрарагьум, ЯгӀсубиясдаги гъол муридзабаздаги, жив хутӀана ГӀабдурахӀман-хӀажи хвараб мехалъ, гӀемерал кьезе ругел суалал, бичизе чи щвечӀого ишкалал хутӀана, нужеца кьейилан абун. Гьанже гъов Сайбула къадиясе, къуддиса сирругьу, суалал кьолел руго ХӀасан афандияс, щибаб кьураб суалал хъвараб кагъаталда данде Сайбула къадияс хъвалеб буго: «Я, дир берзул канлъила ХӀасан, дуда жиндаса лъикӀ лъалагурила гьеб, амма гьадинца гьеб жоялъе жаваб кьун жинда бажаруларо дур пикру гӀунтӀу, дур пикруялъ къабул гьабулеб къагӀидалда. Кинниги суалалъе гьикъараб жоялъе жаваб кье тӀадалъун бугелъулила, жинца жиндир кверги берги гӀунтӀараб бакӀалсан дуе кьелила гьелъие жавабилан», хъвалеб буго Сайбула къадияс ХӀасан афандияс. Цогин, нилъер устарзабазулги, нилъеда гьоркьоб бугеб рокьи-хинлъиги, ялъулги хӀакъалъулъ хъвалеб буго Сайбула къадияс, къуддиса сирругьу. Балагьила, ХӀасан, МахӀмуд афандиясул муридзабазулги, АхӀмад Зияуддинил Гамашханавиясул муридзабазулги, имаха, устарзабазулги, гьанже гӀадамал хутӀа тӀуритӀулел цоцазул бугеб адабги, цоцазул бугеб хӀурматгиха, ос абулеб жоха, масала, дувасарун МахӀмуд афандиясул маъзунзаби ШугӀайб афанди ватаниги, ГӀабдурахӀман-хӀажиги, жив Сайбула къадигиха, МухӀаммад Закири Чистави вукӀа, Гьеб мехалъ МухӀаммад Мурадил Мазалани вукӀа, гьединго Зайнуллагьи Шарифи вукӀа, дов АхӀмад Зияуддин Гамашханавиясда бачӀараб гӀакълил, гьал нилъеда гьоркьоб бугеб рокьи-хинлъи, нилъеда гьоркьоб бугеб цоцазул адаб гьаби, гьал нилъеда аскӀор ругел муташайихзаби, гьазул бугеб кӀудияб зарал нилъееги, гьазда гьоркьоб бугеб тушманлъиги, цебеса жодор муташайихилан абулеб жоха хӀакъикъаб изну гьечӀеб устар нахъе араб мехалъ, нахъе тарав кӀиявго мурид вагъулев, дихъ буго ижаза, дихъ буго ижазайилан абун. Гьел ругила, амма нилъер устарзабаздасан нилъехъе бачӀараб адабал цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун рукӀун гурунани, нилъеда гьоркьоб щибниги разногласияха, рагӀи дандеккун бутӀи, щибниги цоцазул адаб тараб жо лъугьун гьечӀила, гьелъ гьечӀищилаха нилъер кинабниги жо берцинаб къагӀидалда унебилан абун абулеб буго. Гьедин щай гьеб бугеб абунани, гьедин гьикъулев Сайбула къадияс, щай гурунани, нилъеца истикъаматалда тӀадчӀей гьабейила. Нилъ ритӀун рукӀиналда, ритӀун чӀеялда, ритӀун хьвадиялда тӀадчӀей гьабейила. Гьеб мехалъ гьелъ бугила гъоб нилъ, нилъехъе бачӀараб жо нилъеца берцинго цӀуниялдалъун, устарзабазул адаб лъечӀун букӀиналдалъун, хӀакъикъияб аварагасдасан бачӀараб силсила букӀиналдалъун. Гьеб мехалъ гьелъ бугила дица дуда амру гьабулеб, дир вас ХӀасан, истикъаматалда, битӀун хьвадиялда тӀадчӀей гьабе. Ананият рикӀкӀад гьабе. Дун, дун, дица, дий абураб, дун, дун абулеб рагӀиги дубегӀан те, ХӀасан. Гьеб мехалъ нилъ гьеб мехалъ битӀараб нухда ккола. Устарзабазул адабги цӀуне, аскӀор рачӀарал муридзабаздаги гурхӀа, берцинаб къагӀидалъги балагье. Гьеб буго нилъее, нилъер цере рукӀарал чӀахӀиял, нилъер устарзабаздасан нилъехъе бачӀараб жо. Гьел хӀакъикъиял рукӀиналъ буго нилъеда гьоркьоб рокьи-хинлъи цӀикӀкӀунеб. Ва амма дол муташайихзаби, изну гьечӀел чагӀияца изну кьурав кӀиго чи вугони, нилъ балагьила, гьел цоцалъ рагъулел, цоцалъ дагӀбадулел ругила. Цоги хъвалеб буго Сайбула къадиясха ХӀасан апандиясухъе, ХӀасанила, дун цӀакъ балагьун чӀун вукӀунев вуго дур кагътал рачӀиналъухъ. Дур кагътал рачӀараб мехалъ дир рекӀелъ бугеб ракӀалъул чӀаголъиги бачӀуна, дир черхалъе тирхакӀичӀиги бачӀуна. Дуда лъаларо дун балагьун вукӀунеб куц дуца рачӀарал кагътал цӀализе. Дуца рачӀинаро дир кагътал, дуца рачӀарал кагъталдалъун дир рохелги загьирлъула, дир рекӀел свинги чӀаголъула, дир тирхакӀичӀиги бачӀуна, дий дур калам цӀалиялдалъун дир мацӀалъеги ракӀалъеги гьуинлъиги бачӀуна, дир бералги рорхула, мун кӀухӀаллъугейила, ХӀасан, дихъе кагътал хъвазе. Аварагасул суннатги цӀунарав, аварагасухъги гӀашикъав, гьесул ирсилазда нахъвилълъарав чи вуго мун. Гьелъ буго нилъер гьабулебщинаб жо данде вилълъунебилан абуха. Гьедин абунила Сайбула къадияс, къуддиса сирругьуха. Доб СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, Сайбула къадиясулги ХӀасан афандиясулги гӀумру ана гӀадамал ракълиде ахӀулаго. ГӀадамал тӀатарал чагӀиязеги мутӀигӀлъи, дин исламги цӀуни, аварагасул шаригӀатги кквей, тӀатарал чагӀиязда дандеги рахъунги. Ай, нуж хӀукуматалда нахърилълъа, рилълъинчӀунани нилъер диналъеги дуниялалъеги квалквал гьабуна гьел чагӀияца. Гьедин ахӀулаго ана нилъер Сайбула къадиги, ХӀасан ХӀилмиги, къаддасаллагьу асрарагьум, абулеб буго. Гьел рукӀана кутакалда жудуралъун истикъамат, жудуралъун битӀун хьвади, жудуралъ хадуб бугел чагӀи. Щибниги шаригӀаталдаса бахъараб жудуца гьабуларел чагӀи. СагӀид афандияс хъвалеб буго, живги гьезул магӀнавияв василан абун тарав чи вугелъулилаха, жинцаги, гьеб мехалъ, тӀатарал чагӀияз малъарабги гьабун, берцинаб къагӀидалда дуниялалда рукӀайилан абула жиндихъ гӀенеккарал чиясда. Жинца гьелдеги ахӀула. Щай абунани, гьелда жаниб маслихӀатлъи бихьулха. Щай абунани, гӀемерисел гӀадамал ругеб бакӀалда рукӀине ккола дагьал гӀадамал. ЖамагӀаталда гъорлъ рукӀине ккола. БатӀа кӀанцӀарав чиясе сунцаго зарал гьабулелъулха. Гьелъ гьединаб къагӀидалда гьабулеб букӀана дир устарзабацаги, гьедин ахӀула жинцаги абулев ХӀасан афандияс. Жинца питнаялде, ДагӀба-къецалде гӀадамал лъугьунеб жоялде щивниги чи ахӀуларо. АхӀизеги гьечӀо. Щай жинца ахӀуларев? Жинда жиндир устарзаби, жиндир магӀнавиял умумул гьенир ратана. Гьелъ Сайбула къадиясги ХӀасан ХӀилмиясулги гьадаб заманаялъ бищун хӀабул гъараб заманаялъ рукӀарал чагӀи руго, гьез гӀадамал ахӀана ритӀухълъиялдеги, берцинго рукӀинаялдеги, дагӀба-къец теялдеги. Киса-кирего кагъталги хъван, шаригӀатги бичӀчӀизабун гӀадамазда, данде рахъиналъ нилъее кьезе жо гьечӀолъиги бичӀчӀизабун хӀукуматалда, берцинаб къагӀидалъ рукӀинги лъазабун, гьединаб къагӀидалда рачана нилъ ХӀасан афандиясги Сайбула къадиясги. КъахӀиб росулъ тӀоцебе школа рагьараб мехалъ, школалде лъимал ритӀулел гьечӀеб мехалъ, дова вугев дов къватӀиса вачӀарав чи вукӀун дова росулъ директорищ вукӀарав, дос ХӀасан афандиясда гьарун буго, гьал гӀадамазда лъимал школалде ритӀе абилан абун. ХӀасан афандияс щивав чиясда абун буго, нужеца лъимал школалде ритӀейилан абун. Дов ХӀасан афандияс хъвалеб буго ЯгӀсубиясухъе. Мун тӀад тарал хӀукуматалъул хӀакимзабазе мутӀигӀлъе, шаригӀаталдаса бахъа нужда абулеб гьечӀеб заманалъ, мун колхозалде хӀалтӀизеги вахъа. Абун хъвалеб буго ХӀасан афандияс Дибирасул МухӀаммадихъе. Дибирасул МухӀаммадица хъван буго, къуддиса сирругьу рахӀимагьуллагь, Датунаса ГӀумар МухӀаммадихъе хъвараб кагъаталда абулеб буго, мун колхозалде хӀалтӀизе вахъине кӀухӀаллъулев вугищ мун? Мун вахъа хӀалтӀизе вукӀине колхозалдилан абун. Гьединаб букӀана гӀемер нилъер тӀадчагӀаца гӀадамазда абулеб жоха. ХӀасан афандияс абулеб букӀанила, къуддиса сирругьуха, жив гӀемераб пикру лебалав, бахӀарчияв чи вукӀиналха, къуддиса сирругьу, ХӀасан афанди. Жакъа ХӀасан афандиясул тӀахьал рукӀинчӀеанани, чӀахӀиял чагӀиял гурел, нилъ гӀинал чагӀазда тӀарикъат щиб жони лъалаандай. ЧӀахӀиял чагӀазе суал кьезеги нилъ нечелароани, дагьабниги пикру бугев, дагьабниги гъо чӀахӀиял чагӀаца цӀалараб, нилъее бицараб, гьалал тӀахьал рукӀинчӀеанани, ХӀасан афанди мужаддиду тӀарикъат, жинца тӀарикъат цӀи гьабурав чи вукӀинчӀеанани, гъос бицунги букӀин нилъеца щиб гьабилаан. Гьанже хадуб нилъ гӀадинал жагьилал гӀавамазе СагӀид афандияс бицун тун буго тӀарикъат. Гъоб букӀинчӀеани нилъеца щибаб суал чӀахӀиял чагӀазеги кьоларелъул, нилъ беццал чагӀилъун рукӀинароани тӀарикъаталда аскӀоб. Гьелдаги нилъер шукруги реццги буго, ХӀасан афандиясул тӀахьалги, гьелда хадуб СагӀид афандиясулги, къаддасаллагьу асрарагьу, нилъер тӀахьал ругел. Ва ХӀасан афандияс абулаанила, жив гьагъадин хӀукуматалъул гӀадамал гьесизарулев чи вукӀананиги, гъосда лъалеб букӀанила жив хӀукуматалъ ккун ине вукӀинха. КӀиго-лъабго моцӀалъ цебе абунила, бицайила гъосха, Аллагьасул хӀукмуялда нилъ рази рукӀине ккола, жив ине вукӀинги, нуж хутӀизе рукӀинги, нужер щивав чияс гьабизе кколеб жоги, хъизамаца, ясаца щиб гьабизе кколеб, васаца щиб гьабизе кколеб, щивав чиясда малъун тун букӀанила ХӀасан афандияс, хадусеб букӀунеб жоялъе жив вукӀине гьечӀелъиги бицунеб букӀанила. Гьединаб къагӀидалда тадбирги низамги гӀуцӀун тун букӀанила ХӀасан афандияс рокъоб, къуддиса сирругьу, гьединаб къагӀидалда бицунха. Дов ХӀасан афандиясул тӀарикъат гуребги тӀахьалги руго, гӀелмуги буго, гӀелмуялъул биценги буго, гӀемерал муташайихалги руго, гьебмехалъ тӀарикъат къваригӀунарилан абун къватӀир рахъунел вагьабиялги руго, гьасие кьолел суалалги руго, суалазе жавабал тӀалаб гьабулел чагӀиги руго, гъолда разилъулелги руго, разилъуларелги руго. Гьанже гъов гӀалимчиха, бергьарав гӀалимчи вачӀуна ХӀасан афандиясухъе, суалалги росун, суалал кьезе рукӀин. Ва абулеб гъо тӀахьал гъос ХӀамида тӀадкъан рачӀун рукӀанила кӀиабизе вачӀунеб мехалъ, ХӀасан афандияс кьурал суалазда жавабазда разилъичӀогиха. Гьанже гъо кьолел рукӀун руго гъос, ХӀасан афандияс жаваб кьолеб букӀун буго, кьолеб букӀун буго, жаваб кьолеб букӀун буго. ГӀемераб ХӀасан афандияс кьураб жавабаз хӀайран гьавурав чи гӀакълуялъ ун гӀодов кколев вуго гъов. ГӀодов ккун вигьун вачӀиналда гъосда мукърукьи балагьараб мехалъ, хъван бихьулеб буго, ва лъалесдаса тӀадехун лъалевни чи вукӀунев вугил абураб жоха. Жинда жо лъалев чиясдасан цӀикӀкӀун жо лъалев чи камулечӀел дуниялалдайил абураб жо гъосда дова мукърукь хъван бихьулеб буго, Гъунахъ вуссун унев чи гьоркь рещтӀараб мехалъ, гъос гьикъулеб буго, гьанкие гьес щибха батараб, мун ХӀасание суалал кьезе ун вукӀанавли, щиб ккараб, гъос абун буго, кутакав чи ватана жинда. Гьев гӀажаибаб цӀалун гуребги, Аллагьас илгьам гьабун гӀелму щварав кутакав чи ватана, ХӀасанида аскӀов щибниги балъгояб жо батичӀо гӀелмуялъул, загьирияб букӀа, батӀинияб букӀайилан абун. Гьединав кутакав чи вукӀана нилъер ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу. Дов ХӀумайд афандияс абулаанила кутакалда рокьи вукӀиналъха ХӀасан афанди. Гьаб пайда щиб анила гьадаб цо цебе бугеб мегӀер нахъе гьабизе щолебани, КъахӀиб росу бихьизе букӀинан абун. Абулаанила ХӀумайд афандияс, КъахӀиб росу ХӀасан афандиясда бугеб гъираялъ. Гъоб ГӀасаса МухӀаммадица абунила ЯгӀсубиясха, къуддиса сирругьу, ХӀумайд афанди живги кидаго цадахъ ккун ратулаан къахӀере унеб мехалъха. Жинда ракӀалде кколаан, цо хӀалтӀи гьабулеб жо бугонани, цо къахӀи ун лъикӀилан абун, черхги чурун жив къватӀив вахъунаан. Гьагъадинго гьабулеб магӀишатги тун жив вахъун лъараб мехалъ, ХӀумайд афанди вахъун вукӀун вуго. КӀиялго дандчӀвалаан къахӀдерил кьода, цоцахъги балан гьимизеги гьимурилъунаан. Ва амма я гьитӀинаб, я кӀудияб хӀажат тӀубай киданиги жодоца кьо-бахъун добехун къахӀиб гьабичӀилан абулаан гъос, ХӀасан афандияс адаб гьабун. Киданиги хӀажат тӀубачӀила, я гьитӀинаб, я кӀудияб, киданиги сордоги бачӀила. Адаб тун, щай кьижун кканани, гьоори мутагӀиллъунги жуги рукӀанаха, ЯгӀсубиявги жуги. Дов Ибрагьим Дибирасул, ХӀасан афандиясул васги жугиха. Добаги ЯгӀсубияс абулеб букӀун буго, жинца доба гӀелму цӀали тана, жив нахъе вилълъана, дова нагагь жив кьижун ккун, какичури биххиладай ХӀасан афандияс бугеб бакӀалда аскӀойилан абун. Гьединаб адаб букӀун буго чая чӀахӀиял чаязул гьабулебха. Гьебмехалъ дов мутагӀиллъиги танила, дова вукӀиналъ устарасул адаб теккулеб бугилан абун. Гъоб КъахӀиса цебесеб дарсида бицун букӀана гъоб, КъахӀиса ва МухӀаммад Расулица абулеб букӀараб, рахӀимагьуллагь, гьанже хадуб нилъедаги лъалевха, жинда кӀудияв инсуца абулаан, гьитӀинав чи вугеб мехалъ, дова къахӀи рагӀалде къахӀи ваккараб мехалъ, вайраха нуж гӀасарахъ руссун, ущ баге нужеца, ущ тӀоге, ГӀабдурахӀман хӀажиясул адаб те букӀунилан абун. Гьединаб адаб гьабулеб букӀун буго чӀахӀиял чаязул. Инхосул кӀудияс абулаанила, къуддиса сирругьу, ва СагӀид афандияс абулечӀеха, нилъ руго ХӀасанилал, хӀакъав муршидасулайилан назмуялда. Гьебмехалъ нилъер чӀухӀи КъахӀиса ХӀасан устар вугил абулаанила Инхосул кӀудияс, къуддиса сирругьу. Гьединаб адаб, гӀажаибаб адаб гьабулел чагӀи рукӀанила гъолха цоцазул. ГӀелму букӀиналъги, устар вукӀиналъги, гъозда гьоркьоб бугеб жоялъул цо къатӀра нилъеда гьоркьоб гьечӀоха. Нилъеца жакъа чӀахӀиял чагӀияца бокьараб киб гьабулеб, гъоз абураб жо гьабулареб мехалъ. Гъол чагӀияца ишара гьабулеб букӀун буго гъол нилъер чӀахӀиял чагӀиязе, къаддасаллагьу асрарагьум, гьеб мехалъ цохӀо ишаралда рекъон гъол чагӀи хӀалтӀулел рукӀун руго. Ну, 1930 абилеб сонаца. Ну, нилъер гьаниб колхозал лъугьине байбихьараб заманха, нилъер гьаниб кида лъугьарани ЦӀунтӀа колхоз лъугьине кканани, коллективный хозяйство дуцаги дицаги хӀайван кьунги, чахъу кьунги гъодин гӀуцӀулеб жо бугелъул, дол гӀадамал данде рахъун рукӀун руго, гӀуцӀиларил абуха. Гьанже НКВД-ялъул, КГБ-ялъул кӀудияс ХӀасан устарасдасан кумек тӀалаб гьабулеб буго, щайилан дузда абизе бегьуларищилан абун. Гьагъав ХӀасан афанди херав чи гӀуцӀмадаги вахун, хадув МухӀаммад ГӀарифица цӀан гӀуцӀенгун, лъугьеги ун дол гӀадамазда хӀукуматалъ балъарабги гьабе, дандеги рахъугейилан абун, гьадаб Аллагьдаги ХӀасан афандиясул кӀудияб кумек щвана гъол чагӀиязеха. Къаддасаллагьу асрарагьум. Дун колхоз, ХӀасан афандиясда, дун колхоз гӀунтӀараб заманалъ, цо гӀемерисел чагӀи лъугьунел рукӀун руго колхоз бикъизе бегьулел абуха. ХӀукуматалъул жо абураб хӀисабалда. ХӀасан афандияс абуна, колхозалъул жо бикъиялдаса кӀудияб, цӀакъ кӀудияб мунагь буго гьеб, щай абунани гьеб гӀаммаб жоялде буссунеб буго. Киналниги чагӀиязул общий ростал боцӀи кколеб буго, гъоб жо бикъиялдалъун цӀакъ кӀудияб мунагь букӀинехъин бугин нужеилан абуха. Гьеб нилъеца ХӀасан афандияс Аллагьасда нахъе чӀванила, бегьулилан абун изну кьунги цо-цо гӀадамаца доб заманалъ гъодин кьолеб букӀанила. Общий жоялдеги бачун, общий жо бикъизе бегьилищ, ва бикъана нилъеда, нилъ мунагьалъе кколилан абун, гъоб жо ХӀасан афандияс цӀакъго нахъе чӀван чӀезабун букӀанила. Ва цогин Сайфулла Къадияс хъвалеб буго кагъаталда ХӀасан афандиясухъе. Жиндир мактубаталда бугоха, жиндица гьабулебщинаб жо дандбан мушавара гьабулев вукӀун Сайфулла ХӀасан устарасда. Шурагьи Буйнакскиялда бугеб цо ракь бичилищ абунги, цин гьикъулеб буго ХӀасан афандиясда, къуддиса сирругьу. Гьанже цоги абулеб буго гъос, гьаб Дагъистаналдайила кутакалда захӀмалъи бугила. Жакъа капурзабазго бигьа бугилан кколила жинда гьал муташайихайилан абулел чагӀияца. ТӀарикъаталъул устарзаби илан абунги чӀун гӀадамал мекъи рехулел чагӀияца Дагъистаналда бекьулеб бугеб питнаялъ. Гьанже ЯгӀсубиясухъин изну кьеялде бачӀараб мехалъ, ЯгӀсубиясул заманалъ ГӀабдурахӀман хӀажиясул муридлъунги ругел, чанго-чанго жал лебалал, чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби ругелъулха, доб заманалъ Бакълъухъа СагӀаду-хӀажи вукӀаниги, ГӀуриса ХӀусайн МухӀаммад афанди вукӀаниги, Гьандихъа ХӀумайд устар вукӀаниги, ГӀасаса ШагӀбан МухӀаммад, ГӀабдурахӀман хӀажиясул вацгӀал вукӀаниги. Гьанже гъо гӀумруялъги гъозаса гьитӀинав вукӀана гъоха, ХӀусайн МухӀаммад устарасасагиха. Гьанже гъо гьимма гъосде гъоб цӀар ЯгӀсубилан абураб. ЯгӀсуби агьлил ирадайилан абулев вукӀана гъосда ХӀасан афандияс. Кинавниги Аллагьасде унел, Аллагь лъалел щинал чагӀияздасан тӀаса вищарав. Гьасда гурелги гъолги руго Аллагь лъалелха, гъоздасан бищун тӀаса вищарав. Ила асбакъи авладигьи, хъвалеб буго кагъаталда, жиндир лъималазул бищун цеве ккарав. Сухъилан хъвалеб буго ХӀасан афандиясул кагъат хъвалеб мехалъги. Гъодинаб къагӀидалъ ЯгӀсубияв тӀокӀ гьавунила изну кьезе букӀинеха. Гъоб нилъер Накъшубандияб силсилалда жаниб гъодигӀан гьитӀинго изну кьурав чи вукӀинчӀила 40 сон бараб мехалъ. Гъодин СагӀид афандиясе, къуддиса сирругьу, ижаза гьабураб мехалъ, гъов ХӀусенас МухӀаммад афандиясги абунила, гьав чиясе гӀадин, гьаб тӀарикъ дуца гъоб гьабиларел жинца, жиндир захӀмалъулилан СагӀид афандияс абураб мехалъ, жив гьелъие мустахӀикъав гьечӀила абураб мехалъ, дуца гьелда шукруги реццги гьабе, нилъер гьаб мун гьаб Накъшубандияб силсилалда хурхинавиялда, амма ГӀасаса МухӀаммадги мунги гӀадин, гьитӀинго тӀарикъаталъул изну кьурал чагӀиги гьаб силсилалда жаниб цониги рукӀинчӀилан абун, абураб жо гъосги гъоги абунила. Гъосдагиха. Гьеле гьедин тӀокӀ гьавун вукӀанила гъос Ибрасул МухӀаммадха. Гъов Ибрасул МухӀаммадица жиндир кулиги доб ХӀибрасул ХӀасан афандиясул росу бихьулеб бакӀалда бан букӀана, гьанжеги бугеб гъодоб кулиха, устарасул росу бихьулеб бакӀилан абун. Доб халваталдаги лъугьа, цин халваталда вукӀарав чи Ибрасул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, дов дувасан ахӀи унев чиясда ва мочӀолъ мадраса бугеб бакӀалда тӀадехун цо бакӀалда гӀодов чӀарав чи бихьараб мехалъ, дов цебеса дарсиде букӀанин цо бицунха. Гьадав чи бихьинчидай чӀужугӀадандай авракъалде ккараб жо, рекӀеда гъов жо хъатӀун батун, ХӀасан афандияс кӀиабизе нахъ гъосу витӀулев вуго, МухӀаммад бегьун гьечӀоха, гьадав ракӀалдаса нахъ инабизе ккола, гьадав чи бихьинчи чӀужугӀаданищ абураб жо. Гъоб цоги Дибирас МухӀаммадица абулеб букӀун, къуддиса сирругьу, жив вукӀана гӀанчӀав чиха. ГӀанчӀав абулеб жоялъул магӀнаха, жив махсара хочӀалъув вугев, гъодинав гӀолохъанчи вукӀана жив, жинда лъана ХӀасан жиндихъе изну кьезе букӀин, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас гъоб изну кьезе букӀин лъараб мехалъ, жинца Жин рекӀелъе цо рохел бачӀана, жиндир рекӀелъе рохел бачӀараб мехалъ, жиндир рекӀелъе цо кӀудияб рохел бачӀараб мехалъ, рохел бачӀараб мехалъ жиндир гьалаб жо нахъ бахъанила гӀемераб заманаялъ ХӀасан афандияс. Гьеб мехалъ жив гъос изну кьеладе абун хӀинкъана, гъос нахъ бахъараб мехалъ. Жив хӀинкъараб заманаялъ гъос жиндихъе чи витӀун вачӀана, ахӀулев вугилан абун. Гьеб мехалъ, гъов вачӀараб мехалъ жив гъосда дандчӀвана гӀисерил лъарахъ, ГӀиса ГӀабдалас абуна мун ахӀулев вуго ХӀасан устарас, илан абун дове щвараб мехалъ, жинда ХӀасан устарасги абуна: «Гьа, МухӀаммад, жинца кьолеб жо букӀун гьечӀо гури духъе устарлъилан», абун, гьедин лъараб тӀе гьенивехун, гӀахьвахъехун гӀемерисев Дибирасул МухӀаммад витӀулев вукӀанила ХӀасан устарас ХӀабибулла хӀажигин цадахъ дол чагӀазе вирдал кьезе рукӀинха. Цо нухалъ гӀахьвахъехун рачӀунел ругел муридзаби ХӀабуге щвараб мехалъ, ХӀабуге щвараб мехалъ гьазул хабар ккола. ГӀасаредай жал унлъикӀ, къахӀиредай жал унлъикӀилан абула. Гьанже къахӀи унел ругонани бакълъухъ гӀодов ун дагьа бигьаяб букӀараб хӀисаб буго гъозиха, гӀасаре унел руго гьаниса сверизейилан абун. Гьанже гӀасаре щвелина жал, гӀасаре щвараб мехалъ, кигӀан лъикӀха нуж гьанир рачӀаралилан абун гъазда ЯгӀсубияс, гьазухъги балагьун, гьеб мехалъ, гьанже къахӀи унел ругилан абун мехалъ, къахӀи щвараб мехалъ, ХӀасан афандиясги абун гъазда, гӀасареги щун нуж рачӀиналдаса жив вохарав, цӀакъ воханин жив нуж гӀасаре ун рачӀиналдаса, жив цӀакъ жоялдаса вохарав вугилан абунила гъосгиха. Гьоб ЯгӀсубиясухъе айил абула гӀелмал гъос, гӀасаца бахӀандилъ а нуж цӀияб гӀащтӀиялъ лъикӀ къотӀулелъул абун, ХӀасан афандияс муридзабазда цебе веццулевги вукӀанила гъов, гъосухъе айилаги абулев вукӀанила. Гъоб доб изну кьолеб мехалъ ЯгӀсубияс абун бугоха, бакълъухъа СагӀаду ХӀажи гӀадинав чи вачӀани щиб гьабилел абун, лъималъги лъаралъги гӀор букӀа жиб бахараб бакӀун жинца лъаларелъул, гьеб мехалъ мунго гӀунтӀараб бакӀалдасан хӀалтӀи гьабунилан абун, гьадинаб къагӀида гьабунила ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже ХӀасан афандиясул тӀахьал, гьанже Талхисул МагӀариф, диналъул вацал, МухӀаммад ГӀарифи ил абун хъвананигиха, кинав нилъер ругеб жо буго. Жеги кванаялъул адабал, вирдал гьариялъул адабал, гьобол-гьудуласда аскӀов кин вукӀине кколеб, гьобол-гьудул кин къабул гьабизе кколеб, кин нухда регӀизе кколеб, жеги хӀайван хьихьиялъул адабал, гъоб бечӀчӀиялъул, гъолдасан бугеб пайдаялъул, мун вукӀа гъодинаб хӀалтӀи гьабулезасан, мун вукӀа хур бекьулезасан, мун вукӀа хер бецулезасан, мун вукӀа имагъан хӀалалаб магӀиша гьабулезасан абун ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, васасда, Талхисул МагӀарифалда, кинабниги жо, хьвада-чӀвадиялдасан байбихьаралдасан, инсан вижаралдасан ракьалдаса инегӀан дандчӀвалебщинаб жал хъван тун руго, цӀар васасул букӀанигиха, жиндир лъималазе. Жиндир лъималазе ХӀасан афандиясе, гьезда хадур ругел чӀахӀиял чагӀазе, нилъеда бажарани нилъегиха. Гьанже тӀарикъаталъул тӀахьазул щиб жо тӀарикъат, АхӀмад афандияс абуна, къуддиса сирругьу, дида бичӀчӀараб къагӀидалъ цо ЯгӀсубиясул цо тӀахьазул бицунеб мехалъ, АхӀмад афандияс абунаха, дир гьанже Аллагьас мекъи ккун ватугеха, чӀахӀиял чагӀиял асатлъунел ратила. Жинца абилла Дибирасул МухӀаммадилги тӀахьал цӀакъ лебалал ругилан абун, кигӀан абизе бегьичӀониги, ХӀасан афандияс тӀарикъат щиб жони кинабниги жо бицун, гьеб мехалъ кинабниги жо нилъеда лъазабун буго, ЯгӀсубияс гъура гьоркьол ругел, гьеб мехалъ ХӀасан афандияс бицарабги, тӀаде жубарабги гъоб бацӀцӀад гьабун бицун буго. Гъоде дагӀба балел чагӀи батӀа гьарун руго. Гьеб мехалъ гьеб кӀияве чияс тӀарикъат нилъехъе гьадин цӀалкӀараб гӀадин бачӀун бугилан абун, гьеб къагӀидалда дида бичӀчӀараб бакӀалда гьеб абуна АхӀмад Афандияс, къуддиса сирругьу. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ ХӀасан Афандияс бицанани, гьанже гьабсагӀат жакъа ругел чӀахӀиял чагӀиязе къимат кьун абулеб жо гуроха, диналъул вацал. Гьанже гьабсагӀатги жакъа тӀарикъат щиб жониги, гьеб мехалъ дуниялалда тӀад рукӀа-рахъиналъул ишги, ХӀасан Афандияс, къуддиса сирругьу, доб заманалъ гьабураб жо, жакъа нилъер чӀахӀиял чагӀияцазулги бугохъе. Дуниялалда нилъ кин рукӀине кколениги нилъеда гъоз малъулеб буго. Ахираталде нилъ щиб гьабунани щолебги бихьизабулеб буго. Кинаб къагӀидалда хьвадун, кинаб къагӀидалда рукӀун нилъеца гьаб жо бачинебни бихьулеб буго. ГӀажаибго варагӀ цӀунарал чагӀи рукӀун руго, валлагь, Гъуни цо данделъиялдеги ун. ГӀемераб хӀукуматалъул рукӀа-рахъиналда, гӀемерал гӀадамазе вагӀза-насихӀатал гьаризеги Хунзахъе букӀа, Гъуни букӀа, гьеб нилъеца бичараб ЦӀунтӀабе букӀа, Къаралазул бехун букӀа, гӀемераб бакӀалде ана ХӀасан Афанди гӀадамазда дуниялалъул гӀуцӀи бичӀчӀизабизе букӀинеха. Гьанже Гъуниги ун дураса рачӀунеб мехалъ, тӀаде цӀадги бан, цо чияр кколокье щола гьал. Чияр кколокье щвараб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф Афандиги цогидалги цадахъ рукӀуна, гъол гӀолохъабаца гъобаса бекун цӀулги лъун, цӀа бала, цӀа бакараб мехалъ ХӀасан Афанди гъоб цӀаялда аскӀов къалечӀо, гъоб бетӀергьанчияс хӀалаллъи кьун гьечӀелъулилаха, гъоб цӀаялъ ретӀел бакъвазабунани, гъоб мунагь гӀасилъи гьабиларилан абун. КигӀан аскӀов къачӀунаниги, нахъе унеб мехалъ ХӀасан Афандияс гьазда абунила, цо гьитӀинаб кагъатги босун, рачӀа гьаниб цӀаралги хъван гьаб бакӀалда, ниж пуланал чагӀи рукӀана гьаб кколотӀа, нижеца гьаниб живго аскӀов къачӀунанигиха, цӀулги бухӀана, ретӀелги бакъвазабуна, нижер кодоб букӀараб квенги хинлъизабуна, мун Аллагьасе гӀоло нижер тӀаса лъугьайилан абураб жо хъван тезе бугилан абун, гьагъабги танила гъоба. ГьагъадигӀанги аварагасул суннатги, рукӀа-рахъинги кинабго жо гьанаб къайдал данде бачун, гьагъадин букӀанила ХӀасан Афандияс, къуддиса сирругьу, тадбиралда бачунеб. Ккун 37-абилеб соналъ ккун индалха, ЯгӀсубияв вукӀа, гъов вукӀа, гьеб мехалъ нилъер Ибрагьим дибир вукӀа, гъориса Сагитав вукӀел, кинал чагӀи, ана гьел чагӀияца ккун. Гьанже кигӀан хӀукуматалъ малъараб гьабе, хӀукуматалдехун гӀадамал гӀемерисел рахъалда ругелдалъун рукӀа абун, кигӀан гъоз гӀадамазде амру гьабун хӀукумат рахъунаниги, гъол хӀукуматалъул лебалал васаца гъол гьаниса нахъе ритӀанаха. Гьанив унеб мехалъ, гъов ЯгӀсубияс абулеб букӀун буго, гъов адаб тун, устараса аскӀов ине кӀоларев чи вугелъулха, гъоз кагъаталда хъвалеб буго ХӀасан Афандиясго чанго бакӀалда, дун вачӀинищ духъе зияраталъе абун. ХӀасан Афандияс абулеб буго, рекӀелаб жуба-гъубай гьабе, нилъеца цоцадехун, гьадинго рачӀин нилъе бегьулеб гьечӀелъулха. Гьадинго тӀаде рачӀунел хӀукуматал чагӀи рукӀананиги, гьадинго рачӀине гьукъулел чагӀи рукӀананиги, нилъеда тӀаде рачӀине кӀолеб гьечӀелъул, жанисан хурхен гьабейилан абун, чанго бакӀалда хъвалеб буго ЯгӀсубиясха. Гьеб мехалъ жинда тӀокӀаб хӀехьезе кӀолечӀоха мун вихьичӀого, кигӀан дуца гӀайиб гьабуниги жидехъе вачӀине вугилан абуха. Гьаладин бугонаниги, изну кьун тӀаде вачӀайилан абураб жо абулечӀо ХӀасан Афандияс. Гьеб мехалъ нилъер рухӀияб хурхен цебегӀанасеб буго, нилъ цоцазул гьумер данбитӀун рихьиялдасайилан абуха. Ну, багьлъухъа кӀудияс цо жоги бицун тела, жакъа Аллагьасул дарс тела, цо жоги бицунха. Хадуги бицин бегьин абу, багьлъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, бицунеб букӀана абуха. Жив щвана КъахӀибе. Жинца бицана ХӀасан устарасда жинди бугеб цо къварилъиха. Росулъ цо гьабураб квешлъи букӀанила бакълъухъа, чи чӀварайищ букӀарайха. Гьанже рухӀаниюназул вас вугелъулха, гӀолохъанчи вукӀананиги, бакълъухъа кӀудиясда тӀад чӀезабулеб букӀун буго. Дуца гьабунилан абун. Гьанже гьечӀ гьабичӀеб жо тӀад чӀезабулеб бугелъул, гьав вилълъуна ХӀасан устарасухъе. ХӀасан устарас бицуна гьаб бакълъухъа кӀудияс гьадин жо ккелилан абун. Гьанже гьас абулеб буго, Гьеб жо бицине мун ГӀасимахӀмадихъе а, ГӀисобиясухъ, гьес тӀубазе бугелъулищ, иншаллагь, илан. ДугӀаги гьабун, витӀайилан бакӀалъув къудиявха ХӀасан устарас. Щвана ГӀасаве, щвараб мехалъ бицайилан гьав. Бицараб мехалъ, живгоцин дова инчӀого, гъов хъизамцин гьабичӀев 22 сон барав вас хвана гъов, ГӀисобиясул Дибириланха, НурмухӀамад Дибир гъосул цӀар. Гъос ахӀила гъов НурмухӀамад Дибир, вачӀайилан гъов. Валлагь, мун бакӀалъухъеги ун, пуланав чиясда йикӀалъан нахъвуссун вачӀайилан абун. Валлагь, гъодияс бицун вукӀанила, жал ГӀисобиявги живги кӀалъан, къваригӀелалъ витӀарав чи вачӀинегӀан заман гуро бачӀила, левалав чи вукӀана гъов Дибирха, гӀумру къокъав чи вукӀиналъ батилаха. БакӀалъухъеги щун, гъов къваригӀел тӀубан вачӀайилан гъов тӀадкъараб. Гъос абунила, эмен, жинца тӀубана гъов къваригӀел. Гъозги гъоб иш тӀубайилан абунилан. Ман дол чагӀияца бакӀалъухъ гъодиясда гӀунтӀизе бугеб жо, гьав ГӀисобияс абунилан абураб мехалъ тун буго дов. Гьанже гъов бакӀалъухъ гъодияв, гъов къваригӀел тӀубан бугеб мехалъ ккараб жо бицине ХӀасан афандияс гъутӀине ккеларищ? ХӀасан афандияс кӀудве щванила дов. КӀудве щвараб мехалъ жанив щварав гьикъанила, гьанже щиб ккараб, МухӀаммадилан? Валлагь, устарилан, мугъос Дибирас МухӀаммадица къваригӀел тӀубайилахъалан. ЛъабцӀул абунила ХӀасан афандияс. Унго хадуй ГӀасаса МухӀаммад вокьулев куц. Унго хадуй ГӀасаса МухӀаммад вокьулев куц. Унго хадуй Дибирасул МухӀаммад вокьулев куц. Жакъа жеги вокьана жиндие абунила гъос. Нахъеги жиндиесуй, жинди гьев хириявуй куцилахъал абунила, гьаб жо гьас тӀубанила гъовха. ГӀажаибаб къайдалъ гьаб жо тӀубанила абун бицайила. Цоги, гьев бицина цоги цо гьанже бицунеб бугелъулха. Цо къоялъ бакӀалъухъ гъодияс бицун букӀанила гъов жив щванила ГӀасавеха. ГӀасаве щвараб мехалъ жинда абунила, Дибирасул МухӀаммадица жанигӀ виччачӀоха. Мун ина гьаниса эхеде, КъехӀдерил магӀарде. Дова вугев МухӀаммад ГӀарифида дуца гьадин абила. Ва МухӀаммад ГӀарифица гӀажаиблъи гьабунила, дуе щвараб мехалъ, жив гьанив вукӀин лъидани лъалароанила. Гьанже гъов, мун ина гӀуриса тӀадеги ун, КъехӀдерил магӀарде ун дуца абила МухӀаммад ГӀарифида. ТӀаде чӀужу ячунилан абун, нужер эбелалдаги эмен кӀалъазе бегьичӀунани. Жинда жо абураб мехалъ, МухӀаммад-хӀажиги барщун чӀанани. Гьеб мехалъ дуде вагъулев вугилан абун мунги магӀарда чӀанани, нилъер устарас щибха гьабизе бугебилан абун, гьедин абе дустайиланха. Гьанже ХӀасан афандияс тӀаде хъизан ячунилан абун ПатӀимат, гьанже бицунеб жоялда жаниб адаб текколеб батани, тӀаса лъугьаяха нилъеда устарзабиги Аллагьги. Ва тӀаде хъизан ячунилан абун ХӀасан афандиясехун гъой хъизан цо мекъ барулев вукӀунев гъой. Гьанже гъов эбелалъул рахъ гьетӀун, эбелалъе гӀоло бугеб жоялъ МухӀаммад-хӀажиявги вукӀараб хӀисабу. Гьанже гъов инсул адаб теккезехъин бугил абун, эмен жинде вагъараб мехалъ жинехъа тухаб рагӀи борчӀиладайилан абун, МухӀаммад ГӀарифги магӀарда чӀун, живго хутӀун вуго ХӀасан устар ваха. Гьанже гъоб гьагъаб жо Дибирасул МухӀаммадида лъан. Гьадин абе дуца гъосда. Гьанже бакӀалъухъ гъодияс абулеб буго, жив гьадин васа вачӀине вихьа, жинда жиндихъ МухӀаммад ГӀариф дов колол нуцӀаги ричӀун, балагьун чӀун вихьайилан ва. Гьанже живги цеги гали лъикӀ босанила гӀолохъанчи вугелъул. Щварма гьанже гъосда абунила жаниб: «Ассаламу гӀалайкум». «Ва гӀалайкум салам». Гьадин абунаха Дибирас МухӀаммадица. Эбелалда кӀалъазе бегьичӀунани, МухӀаммад-хӀажиги барщанани, инсуда мекъи биккизехъин бугин абун МухӀаммад ГӀарифги колода чӀанани, нилъер устарас щиб дагьха гьабилайин абун. МухӀаммад ГӀарифица абунила, жанив лъалев, жаниги вачун гӀодовги вукӀа абунила, Дибирас МухӀаммадица абурал рагӀаби жесаги абилан. Абунила гъос абурал рагӀаби жесаги. Кутакалда гӀодайилан МухӀаммад ГӀариф ракӀи къварилъуха. Гьеб мехалъ гъос абунила, балагьел, ХӀасан МухӀаммадил пикруялъул лебаллъи балагье, лъидани лъалароан жив колода вукӀин. Унго гьесул пикруялъул лебаллъи балагьилан абун, гӀодайилан МухӀаммад ГӀариф кутакалдаха, жесаги абе абун, лъабцӀул абизе тӀамунила, ва ЯгӀсубияс абурал рагӀабиха. Гьагъадинги абун, гьеб мехалъ жинда гъол цадахъ вас гӀодов вилълъанила. Гьеб жо ЯгӀсубиясги абун, жив гьанив вукӀунарилан абун. Гьеле гьединаб адабги, гьеле гьединаб хӀурматги, гьеле гьединаб тӀарикъатги букӀана нилъер устарзабазул, дир вацал, Аллагьас гьезул баракат нилъее щваги, гьезда аскӀоб нилъ къабулалъунги гьареги, иншаллагьу рахӀман. Хадусеб дарсги нилъеца ХӀасан афандиясул, гьебмехалъ гьесул мазунзабазул гьенисан бицинаха, Аллагьас хъван батанани. Аллагьас нилъер бицараб жоялда жаниб чӀахӀиял чагӀазул адаб тараб жо батуги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.